Oke, kali ini tampil nggak? Full ya? Oke, kita pertemuan ke-9. Materi kita tentang volley. Oke, kita lanjut ya. Ini pertemuan ke-9, materi kita tentang volley. Oke, nah kalau kita melihat atau mendengar istilah dari volley, ini merupakan seni manipulasi suara dalam kehidupan sehari-hari, ya, ke dalam sebuah film, video, game, agar film atau video yang tampak lebih natural. Volley ini sendiri merupakan salah satu elemen yang sangat penting dalam proses post production di dalam hal audio pada sebuah film, game, atau video. Nah, jadi volley ini istilahnya seni, ya, seni memanipulasi suara, ya nggak? Jadi suara aja bisa dimanipulasi, berarti seni manipulasi suara. Nah, mungkin kita juga ada mendengar istilah atau volley artis ya. Nah, berarti kalau volley artis berarti orang yang bekerja dalam seni memanipulasi suara. Nah, jadi kalau volley artis berarti orang yang bekerja dalam memanipulasi suara. Nah, kenapa sih dalam sebuah industri perfilman atau game ya enggak atau video dibutuhkan sebuah artis volley? Ya. Nah, karena ini sebenarnya untuk menopang film tersebut atau video tersebut, ya, atau game tersebut. Supaya apa? Supaya hasil dari video atau film tersebut lebih maksimal audio yang ditangkap. Nah, biasanya ketika kita men-shot atau merekam sebuah adegan, ya enggak? Itu biasanya ada beberapa komponen audio itu tidak jelas. Nah, jadi ketika itu maka diperlukan seorang jasa artis ya enggak untuk membuat suara tersebut. Apakah nanti suara detak jantung, suara kaki berjalan, suara nafas ya dan lain sebagainya. Atau juga sebuah musik background ya enggak? Supaya apa? Supaya film itu terasa hidup. Nah, jadi tujuan dari pembuat film tersebut bagaimana supaya audiens tersebut bisa merasakan apa yang ada dalam adegan film tersebut. Oke. Contohnya mungkin dalam keadaan sedih, ya. Jadi audiens itu ikut larut dalam keadaan sedih. Gembira, audiens juga bisa ikut terasa gembira. Tegang, ya enggak? Audiens juga merasa bisa ikut tegang dalam adegan film tersebut, ya, atau dalam game tersebut. Nah, coba Anda bayangkan, misalnya Anda main game tanpa efek suara, silent istilahnya ya, dibandingkan Anda membuat bermain game ada audionya, kan beda suasananya ya. Rasanya kan berbeda. Begitu juga ketika Anda nonton sebuah film. Nah, nonton film, efek-efek audionya itu standar aja. Jadi daya tariknya nggak ada. Nah, jadi sebenarnya kunci dari sebuah film itu salah satunya di volley artis ini, ya, yang membuat orang bisa merasakan apa yang ada dalam sebuah film tersebut. Nah, untuk membuat sebuah film tersebut
audio tersebut tidak membutuhkan suatu perangkatan yang mahal atau apa. Kita peroleh itu, atau kita untuk menghasilkan suara itu dari bahan-bahan yang ada di sekitar kita. Ya, jadi bahannya nggak harus mahal. Jadi bahan-bahan yang bisa menghasilkan suara, menyerupai ya. Jadi ini kita nih membuat menyerupai suara, memanipulasi suara. Ini tugas Foley artist. Jadi Foley artist itu fungsinya, kerjanya memanipulasi suara, audio. Ya. Nah, salah satu ini ada beberapa contoh. Nah, ini contoh ketika kita ingin membuat sebuah nafas terengah-engah. Contohnya salah satunya yang nafas terengah-engah ini berlari, ya enggak? Ya, berlari atau mungkin Anda dikejar apa misalnya ya, atau mengejar apa ya enggak kan, maka nafas Anda kan akan terengah-engah. Nah, cara membuat efek suara tersebut itu sebenarnya peralatannya sangat sederhana. Salah satu yang ini contohnya, ini salah satunya itu bisa menggunakan dari balon ya, contohnya. Nah, itu efek nafas terengah-engah. Jadi sederhana kan, kita bisa menggunakan balon. Nah, kalau Anda misalnya men-shot film, kan audio nafas ini nggak kelihatan. Ya, nggak kedengaran ya. Nggak kedengaran. Maka kita butuhkan Foley artist ini untuk menirukan suara tersebut. Oke, selanjutnya suara detak jantung. Nah, kalau dalam pembuatan film juga, detakan jantung nggak akan dengar walaupun ditempelkan di dada Anda mikrofon. Kecuali mungkin menggunakan alat kedokteran, baru detak jantung itu baru kedengaran. Tapi kalau hanya mengandalkan sebuah mikrofon, ya itu nggak akan kedengaran. Nah, jadi kita bisa membuat sebuah manipulasinya, ya manipulasi detak jantung itu kita menggunakan kain. Enggak, kain kita tarik-tarik kayak gini. Dia menghasilkan kayak detak jantung. Nah ya, mungkin Anda untuk lagi deg-degan ya, misalnya Anda seorang pria deketin seorang cewek atau apa ya, terasa deg-deg ya enggak? Apa kata orang istilahnya deg-degan ya? Ya. Atau jantung Anda lagi diperiksa atau apa ya, kedengaran suara jantung deg. Nah, itu. Nah, ini efek yang sangat sederhana yang bisa kita hasilkan. Nah, selanjutnya di sini ada suara tikus berjalan. Nah, suara tikus berjalan, ya kalau tikus berjalan kan sebenarnya nggak kita merekam agak sulit dengar suara tikus berjalan. Nah, tapi supaya lebih maksimal efeknya kita membuat sendiri. Nah, itu Anda bisa menggunakan sumpit ya, sumpit ya, kita 4 buah sumpit. 4 buah sumpit ya. Ini salah satunya ini di film Red, ya enggak? Itu salah satu buat efek suara suara kaki tikus ya, menggunakan sumpit. Nah, selanjutnya suara tapakan kuda. Nah, kuda kan berjalan cepat, tapi kalau kita di shot menggunakan kamera kan suara tapak kuda itu nggak akan kedengaran juga. Ketika orang menunggangi kuda itu juga nggak akan kedengaran juga. Maka dibutuhkan sebuah manipulasi suara.
Ini tugas dari Foley artist. Ya. Tugasnya memanipulasi suara. Menyerupai suara yang asli. Ini ada untuk suara apa? Tapak kaki, ya. Itu bisa menggunakan batok kelapa, ya enggak, ini menggunakan batok kelapa 4 buah ya. Yang disusun kayak gini. Nah, ini bisa menggunakan batok kelapa ya. Nah, untuk rekamnya ya, kita ada rekam. Tuh. Itu menggunakan suara tapakan kuda. Nah, selanjutnya suara kuda makan. Nah, kalau suara kuda makan kan ketika ada juga kan nggak akan kedengaran juga. Nah, tapi kita lebih ya supaya lebih maksimal kita buat suaranya. Ini makan wortel, ya, makan wortel untuk menghasilkan efek suara kayak suara kuda makan ya. Nah, itu efek yang dihasilkan. Nah, selanjutnya juga suara kepakan sayap burung. Nah, ini sederhana yang kita bisa hasilkan. Itu dari kemoceng. Tahu kemoceng ya? Sapu bulu ayam. Nah, ya kan ada bulu-bulunya ya. Ya, itu bisa kita peroleh dari suaranya dari situ. Kita kepak-kepakan aja. Oke, itu untuk efek suara kepakan sayap burung ya. Nah, selanjutnya suara air terjun. Nah, ini kita bisa menghasilkan dari Anda menuangkan air dari ember ke lantai, ya enggak? Maka menghasilkan percikan-percikan air. Ya, yang lebih gampangnya ada nuangkan air di kamar mandi ya. Jangan di kamar Anda. Kalau di kamar Anda nanti basah semua, ya enggak? Jadi Anda tuangkan di kamar mandi, ada rekam efek percikan airnya itu. Itu yang ingin kita peroleh. Nah, itu percikan air. Oke, untuk menghasilkan percikan air terjun. Oke, selanjutnya di sini ada suara angin. Nah, untuk menghasilkan suara angin itu gampang. Anda bisa menggunakan pipa atau selang, itu Anda tiup ya. Itu bisa menghasilkan suara efek angin. Oke ya. Jadi sangat sederhana sekali ya peralatannya. Oke. Itu efek suara angin. Terus itu tadi yang gimana? Pak, itu tadi yang suara angin itu pipanya itu dipencet atau dibiarin ditiup aja, Pak? Ditiup aja, ditiup. Ditiup aja dari pipa itu langsung. Iya, Tadi kan suara yang pertama agak beda, Pak, dengan yang kedua. Oh iya. Ya, suara yang pertama ini kan menggunakan selang. Ya. Yang ini ya. Nah, ini kita menggunakan selang. Ini pipa. Pipanya ada tiup. Kayak niup suling ya. Kalau suling kan nempel ya, itu agak jauhkan dikit. Ya, sama kayak Anda niup botol. Kalau zaman-zaman Anda kecil dulu sih yang suka niup botol, ya enggak? Maka dia menghasilkan suara. Ya. Gitu. Nah, ini retakan es. Ya enggak? Nah, kalau kita mau nunggu es retak benar kan nggak mungkin ya.
Nah, ini efek ratakannya bisa kita menghasilkan dari buah pinus, atau juga Anda bisa peroleh dari yang lain, kalau nggak ada pinus yang lain yang menghasilkan, kalau Anda patah menghasilkan kayak patahan. Kayu atau apa ya, bisa untuk menghasilkan Nah, selanjutnya di sini kita suara tetesan hujan. Ya. Nah, suara tetesan hujan ini kalau kita nggak ada smartphone, ini menggunakan smartphone seperti pendidikan dari atas ya, itu Anda bisa menggantikannya dengan baskom. Tahu baskom ya? Kayak ember plastik kecil, Anda balik ya enggak, Anda siram air dari atas dikit-dikit. Nah, itu sama, menghasilkan suaranya, efek suaranya sama yang dihasilkan. Oke, selanjutnya sini ada suara berjalan di atas salju. Ya, ini bisa Anda karung Anda isi pasir ya enggak, atau jalan atau Anda kaki di pasir kayak gitu ya, itu bisa juga. Oke. Anda gabungkan efek suara, angin tadi ya, jalan di pasir ya. Ya, nah selanjutnya dijadikan satu. Ya, misal di track 2, 3 ya enggak, beberapa efek Anda gabungkan. Gitu. Nah, oke, sampai sini ada yang tanyakan? Oke, nah kenapa sih kita harus capek-capek, yang jadi pertanyaan ya, kenapa sih kita harus capek-capek membuat efek suara, ya enggak? Padahal di internet itu kan banyak ya, ada yang mulai yang free ya, ada juga yang berbayar, ya enggak? Kenapa kita harus membuat? Nah, ketika Anda ingin memproduksi sebuah karya, ya, memproduksi sebuah karya yang ingin Anda publish atau bersifat komersil, ya, usahakan yang Anda hasilkan itu original hasil karya Anda. Gitu ya. Hasil karya Anda walaupun efek-efeknya. Nah, eee, misalnya Anda mengambil dari internet, ya enggak? Ketika itu efek suara kan ada hak ciptanya juga. Ketika kita berhasil membuat sebuah film yang bagus, nanti kita terkendala dengan hak cipta, kan sangat disayangkan sekali, ya enggak? Nah, tapi kalau kita membuat karya sendiri, menghasilkan suara sendiri, ya, orang nggak bisa mengklaim itu hak ciptanya. Sama kayak Anda ketika Anda mengupload lagu atau apa, ya enggak? Karya orang lain, maka nanti ada copyright-nya, hak cipta, klaim, ya enggak? Begitu juga karya Anda. Nah, kalau karya Anda mungkin menghasilkan karya yang sudah sangat komersial, ya enggak? Berarti komersial berarti dibisniskan, kan? Nah, ketika terjadi sengketa hak cipta, ya itu yang sangat merepotkan kita. Walaupun mungkin ada di beberapa bagian. Nah, itu intinya kita harus bisa membuat memproduksi ketika Anda mau membuat sebuah karya, ya usahakan karya itu harus original dari Anda semua.
mulai dari efek suaranya, backsound-nya, ya enggak? Itu untuk menghindari hak cipta, klaim hak cipta. Itu. Oke, sampai sini ada yang tanyakan? Saya mau nanya. Ya. Pak, selain ngerekam kalau kita ngerekamnya langsung secara alami, misalkan ke air terjun tadi, Pak, kita langsung ke air terjunnya gitu, ngerekamnya suaranya biar lebih alami gitu. Bisa nggak, Pak? Bisa. Biar Bisa juga. Suaranya lebih alami. Iya, bisa. Misalnya kalau Anda mau air terjun, suara pantai Anda ngerekam juga boleh juga. Ada ombak pantai ya enggak? Di pantai Anda ngerekam itu nggak apa-apa. Suara burung, misalnya mau ngerekam benar di suara burung benar, itu nggak apa-apa, bagus. Nah, ya itu tugas Foley artist. Ya. Ketika dia mau memperoleh efek suara yang nggak didapat, ya terpaksa dia harus membuat. Mau nggak mau harus membuat. Tapi kalau bisa didapatkan dari yang sumber asli, misalnya ada ringkikan kuda, ya enggak, bisa dia ngerekamnya, hasilnya bagus, ya nggak apa-apa. Tapi kalau bisa dimanipulasi itu juga nggak apa-apa. Atau suara kayak kuda tadi ya, tapak kuda, ya enggak. Nah, ketika kita shot kan agak susah mendapatkan efek suara kuda berlari atau berjalan ya. Nah, terpaksa kita harus membuat. Atau suara pintu. Kan pintu paling gampang ya enggak? Ya, kita kan ngambil sumber dari alamiah. Sumber pintunya ya enggak? Anda buka, tutup pintu ya. Sambil Anda rekam suara pintu. Atau suara jangkrik. Bisa Anda rekam suara jangkrik untuk menghasilkan yang originalnya juga. Itu bagus. Ya. Alatnya enggak sembarangan, Mbak. Alatnya sebenarnya ya kunci utamanya mikrofon sama alat perekam. Nah, untuk peralat perekam itu kan tergantung kualitasnya juga sebenarnya enggak. Ya harganya kan kalau untuk alat perekam yang mic yang untuk menghasilkan suara yang bagus kan harganya juga kan lumayan mahal ya enggak. Nah, tapi kan kita untuk mengakal itu enggak, kalau berkarya kan nggak harus dengan yang mahal sebenarnya. Kita bisa mengakalin ya enggak. Kalau kurang itu bisa kita edit ya enggak. Kalau noise-nya banyak kita hilangkan. Nah, sebenarnya kalau untuk merekamnya bagusnya di ruangan kedap suara. Emang ada khusus studio benar untuk membuat Foley artis ini kerja di dalam studio. Ya. Untuk menghindari noise. Gitu ya. Tuh. Oke, ada Untuk lagi yang mic mungkin BM800 recommend. Gimana? Mic-nya, iya. Ya, Boleh. untuk mic yang mau murah BM800. Berapa lumayan. itu? Berapa harganya? Sepaket sama sound card 400, Pak. Ya, 400 itu masih standar ya. Nah, ada Kalau orang udah di atas lebih mahal. ya yang di atas itu bisa puluhan juta harganya ya untuk mic yang untuk menghasilkan kualitas yang bagus. Tapi kalau Anda misalnya sebuah industri perfilman yang besar ya nggak jadi masalah ya nggak, emang dibutuhkan hasil yang maksimal ya membutuhkan peralatan juga yang maksimal. Mic-nya juga yang harus bagus juga untuk merekam suara. Mungkin Anda mau benar-benar terjun di Foley artist ya enggak, itu bisa. Berarti peralatannya Anda buat studio benar untuk Foley toko-tokonya untuk artis-artisnya Anda siapkan. Ya enggak. Jadi ketika ada film berarti kan citra film selesai di shot ya enggak, kan kembali ke Foley artist yang menyesuaikan suaranya ya enggak. Bagian efek suara ini kan bagian Foley artist untuknya. Oke, ada lagi? Pak,
Ya, Jessica. Itu kan sudah ngerekam, Pak. Ngerekam efek itu, Pak. Itu kita edit lagi nggak rekaman itu? Aku dikasih efek lagi. Iya. Kita ngerekam ya tetap edit. Enggak. Jadi kalau Anda sudah ngerekam, nggak langsung sudah rekam tuh. Jadi nggak. Masih perlu dalam pengeditan. Ya. Mungkin ada bagian-bagian yang kurang pas, Anda potong, ya enggak. Atau terlalu banyak noise-nya, Anda hilangkan dulu noise-nya, ya supaya hasilnya lebih bagus. Ya nggak langsung rekam langsung jadi. Enak bener rekam jadi. Ya. Tetap lakukan ada pengeditan, tahap pengeditan tetap. Oke? Gimana? Ini Arianto baru join ya? Iya Pak, izin Pak tadi Pak. Oh iya. Oke, ada yang tanyakan lagi? Pak. Iya, Anissa. Kalau tahap perekamannya full itu sendiri kan, itu berarti kalau kita sekarang coba Pak ya. Iya, itu kenapa? Berarti kan Pak, misal kita membuat jalannya kuda, berarti misal contoh kita pakai mangkok ya, gerakin kayak itu berarti setiap ketukan yang dari mangkok itu kita rekam pakai mic ya Pak? Iya, jadi mic-nya ada di dekat mangkok itu. Nanti, mana ini mic-nya Bu? Iya, kita kan mic-nya masih mic standar ya. Ya mic standar. Ya, berarti ya Anda dekatkan aja, minta tolong teman atau adik atau kakak yang dekatkan mic-nya ya. Benar, orang ya mic-nya emang diarahkan benar dekat dalam objek yang untuk kita rekam. Mic-nya dekat. Supaya untuk menghindarkan noise yang ya. Berarti mic-nya itu langsung nyambung di laptop yang Mencak kemarin kita buat. Langsung nyambung. Langsung record. Berarti kalau buatnya di WC, laptop bisa makanya kabelnya agak panjang dikit. Ya, oke. Ya, makanya yang